Dai na ga baw gaw, anhte poi daw laban mung rai nga hte maren, Madu Yesu Hkristu gaw mayat shi sha hkawn lai mat wa sai hte maren, ndai wudang ntsa si hkam ya ai ngu ai, n loi ai hpe anhte mahkawn hta na mat wa sai. Ning rai nna, anhte a matu manu jahpu jaw nna, ndai Hkristan asak hkrung lam hpe, anhte hpe manu jahpu jaw nna mari da ya sai asak hkrung lam rai nga ai. Dai na ga baw gaw, anhte Madu Yesu a tsun ai ga hkaw mi kaw na la da ai re, sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni, ni nga naw bang la ga i, sumsaw nga jang gaw langai sha rai mat ai, ni naw, law law re lam hpe dai kaw rawng nga hku re. Anhte Chyum laika yawng program hta ka da ai, jawm hti yu ga, Mahte laika daw kaba 16, 15 kaw na 19 hti yu ga. Bai, shi gaw nanhte mahtang, ngai hpe kadai wa rai nga ai, nga nga myit ta, ngu wu ai. Simun Petru gaw htan nna, nang gaw Hkristu ngu ai, hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai, ngu wu ai. Dai rai nna Yesu gaw, Bara Yawna Simun e, nang a lu ndai. Ashan hte asai gaw nang hpe dai madun dan ai n rai. Sumsing lamu e nga ai nye a Wa gaw dai hpe madun dan da ndai. Bai, nang hpe ngai tsun de ga, nang Petru rai nga ndai hte, ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe ngai de da na we ai rai nna, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai. Sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni ngai nang hpe ap ya na de ai rai nna, dinghta ga hta nang gyit da mada gaw, sumsing lamu hta mung gyit da ai hkrum na ra ai. Dinghta ga hta nang raw maraw gaw, sumsing lamu hta mung raw kau ai hkrum na ra ai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Ndai Chyum ga hpe npawt shatai nna, dai na anhte poi daw garai n hkam la yang e, anhte a Hkristan prat, Yesu Hkristu a wudang ntsa e si hkam ya hte, si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai hte e, anhte hpe asak hkrung lam ningnan e, asak hkrung lam ningnan anhte hpe jaw da ya ai, ndai hpe kalang mi bai, anhte jawm sumru yu ga, ngu mayu hku re. Mayat tsun mat wa sai, ndai masha ni gaw Yesu machyi makaw amyu myu shamai ai, shing rai na, mungga ni hpe mau na zawn rai na, htawn tsun ai shaloi gaw, Yesu hpe nnan e gaw shi tara jawng hkan e mungga ni shaleng ai, htawn ai, rai na, sape ni lachyawk mi hte yan hkawm taw nga hpe mu shaloi gaw, Yuda rabai sara langai mi hku dai hku sha mu ai. Rai timung, machyi makaw amyu myu shamai, mauhpa lamik kumla ni madun wa shaloi gaw, ndai wa gaw laksama wa she re wa, Nazaret na she re wa, kadai wa rai wa sai i, ngu nna dai hku mau wa. Shing rai nna, Yesu gaw, nkau mi gaw amyu myu tak ai hku rai nga, hkalup sara Yawhan hpe baw htau nna sat kau ai, shi bai hkrung wa ai zawn zawn, myihtoi Elia zawn zawn, amyu myu dai hku, shawa masha dai hku tsun taw nga ai hpe Yesu gaw dai hpe san ai hku rai nga, sape ni hpe san ai i, masha ni ngai hpe kaning nga nga ma ta nga. Rai nna, sape ni gaw kaga, shawa masha, amyu myu jawm dak ai hpe tsun ngut jang e, sape ni hpe Yesu gaw bai san nga, nanhte mahtang ngai hpe kadai wa re ai ngu nga myit ta, ngu bai san ai shaloi gaw, Simun htai dat ai ndai ga gaw, Madu Yesu grai i, grai ra mat wa ai, grai jaw dum mat wa lam re. Nang gaw Hkristu ngu ai, ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai, ngu wu ai. Shaloi gaw Yesu gaw, rai sa da, ndai lunghkrung ntsa e, ni a hpung hpe ngai de da na we ai, dai hku nga tsun ai re. Ndai lunghkrung. Dai majaw, Madu Yesu gaw Nazaret na shinggyim mying Yesu ngu ai ndai gaw, kaja nan Karai Kasang a Kasha, ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha, Hkristu ngu ai Meshiya re ai, ala dingda taw nga ai Meshiya re ai, ngu ai ndai makam lunghkrung ndai gaw, dai ni anhte a Hkristan sak hkrung lam a npawt nhpang re ai lam hpe Yesu tsun nga ai. Nawku Hpung a npawt nhpang, Yesu Hkristu gaw Karai re ai lam, Yesu gaw Hkristu rai nna, shi gaw nawku hpung a baw rai nga, rai nna, nawku hpung gaw ndai makam hta e de da ai hpung rai nga ai. Dai lam hpe Madu Yesu tsun nga ai. Ndai lunghkrung ntsa e ngai, ni a hpung hpe ngai de da na de ai rai nna, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai da. Anhte ndai nawku hpung ngu ai shaloi gaw, anhte myu lahkawng nga, nawku hpung gaw anhte lahkawng nga, langai mi gaw, ndai Yesu gaw Hkristu re ai, ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha re ai ngu hpe atsawm sha myit masin kaw e hkap la nna, kamsham nna, tinang a prat i, tinang a prat hte e, shi gaw arang shatai nna ndai makam hpe gaw gap dat ai. Ndai masha gaw, ndai marai hkum langai mi gaw, dai gaw Hkristu a hkumhkrang ngu ai hpung rai taw nga ai. Dai hpe anhte English hku gaw individual believers, individual, ya anhte body of Christ rai nga ai. Lahkawng ngu na gaw, ndai kamsham ai ni bai zup wa na hpawng de ai makam wuhpawng, anhte faith community ngu ai, anhte kamsham ai ni ndai zup wa ai corporate body of Christ, ye, anhte hpawng chyawm ai, shinggyim masha ni hpawng chyawm ai, kamsham ai ni hpawng de nna, Yesu Hkristu a mying ningsang hta e de da ai ndai makam wuhpawng gaw, ndai gaw Yesu Hkristu a hpung, ndai mung rai nga ai. Dai majaw shi gaw lahkawng nga, langai hkrai hte, anhte wuhpung hku na nga ai re. Ndai gaw e, dai na de anhte n-gun la na matu i, dai na anhte poi daw la, hkam la na, anhte langai hte langai gaw gade manu dan ai lam, gade ahkyak kaba ai lam hpe, anhte jawm myit yu ga ngu mayu hku re. Hpa i nga yang, ndai Yesu gaw matut nna tsun ai, ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe ngai de da na de ai rai nna, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai da. Nambat langai hta anhte n-gun la na dai na, anhte Madu Yesu a ga hkaw mi kaw na anhte mu lu ai lam gaw, nambat langai hta, ndai kamsham ai anhte a Hkristan sak hkrung lam kaja sha, anhte sa wa ai shaloi gaw, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n re, Yesu tsun ai. Katsan ga na chyinghka ngu gaw, si ai lam rai nga, si ai lam de yawng shangun ai, machyi makaw ai zawn re ni, dingbai dingna asak hpe e hpyen wa ai zawn re ni, ndai ni hpe, ndai ni n tsang ra ai, ngu ai lachyum re. Nawku hpung gaw, Anhte hpung labau hpe yu shaloi gaw, prat shagu shi gaw lai di wa ai. Re shaloi gaw, nkau mi nawku hpung hpe zingri zingrat ai lam amyu myu galaw, kamsham ai Hkristan ni hpe sat nat ai lam amyu myu galaw ai. Rai timung, dai zawn re, gade galaw timung, ndai nawku hpung, Yesu Hkristu a hkumhkrang ngu ai nawku hpung gaw, ndai htum mat na n re, nga hku rai nga. Gade mi zingri timung shamyit lu na n re ai, ngu ai lam hpe, ndai ama hkam ga hpe Yesu gaw wudang ntsa garai n lung yang, shi tsun da ai ga rai nga ai. Nanhte ngai hpe e, Hkristu re ai, ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha re ai ngu sha, myit masin hta kaja sha kam ai teng yang, kaja sha kam ai, n kam ai ngu gaw, anhte a prat hpe jaw nna kam ai, anhte a prat hpe ap nna ai, anhte gaw hpang, Yesu hpang hkan ai, ndai gaw kaja sha kam ai lachyum rai nga, dai shaloi gaw da n tsang ra ai, nga hku rai nga. Ndai gaw nambat langai. Nambat lahkawng ngu na hta, anhte daw kaji 19 hta, Petru hpe Madu Yesu tsun ai ga, dana na ga baw, anhte ndai kaw lawm nga ai. Sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni, ngai nang hpe ap ya na de ai rai nna, dinghta ga hta nang gyit da mada gaw, sumsing lamu hta mung gyit da ai hkrum na ra ai. Dinghta ga hta nang raw maraw gaw, sumsing lamu hta mung raw kau ai hkrum na ra ai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Ndai gaw grai manu dan ai, grai lachyum kaba ai, grai n-gun la na ga hkaw mi ndai gaw, bai mu lu ai. Lahkawng ngu na hta, sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni, anhte kamsham ai langai hkrai hte ndai kamsham ai ni zup nna hpawng de nga ai makam wuhpawng nawku hpung ndai gaw ap ya da ai. Sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni, da i. Zaw, sumsaw ngu gaw zaw rai nga, hpaw la ai baw rai nga, hpaw la mai ai baw, zaw, anhte hpe ap ya da ai. Dai ni anhte a Hkristan sak hkrung lam hta n-gun kaba ndai, ndai kaw rawng nga ai. Yesu Hkristu a ga sadi ndai kaw rawng ai. Sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni anhte hpe jaw ap da hkrum ai, anhte langai hkrai kamsham ai ni anhte rai saga ai. Dai majaw, dai na de anhte poi daw hpe hkam la na, anhte langai hte langai gaw, ndai Madu Yesu Hkristu a wudang hta si hkam ai hte, si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai, ndai awng padang, chyeju ndai gaw, ndai a majaw anhte hpe e, sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni, zaw ni hpe anhte hpe jaw da. Ndai gaw kaning re hpe ngu ai re ta, ngu shaloi gaw, ndai Karai Kasang a mungdan hte seng ai hpung shingkang, ahkaw ahkang, chyeju shaman ai lam ni, ndai ni gaw anhte hpaw la lu ai, ngu ai lachyum re. Ya anhte maga mi tsun ga nga yang, anhte ndai mungkan ga, dinghta ga, da i, ndai dinghta ga ngu rai nga, ndai mungkan ga hte seng ai lam gaw, dinghta ga gaw n grin ai, hpa mung n grin ai, rai nna ai. Shi gaw, mungkan ga gaw maruk marak, n pyaw n ngawn ai, n sim n sa ai, nang shoi nang sha n ju n dawng, mungkan ga ngu gaw, hpring ai lam gaw, anhte la hpang n nga hkra mungkan ga gaw, n kaja ai lam gaw hpring taw nga mungkan ga. Ning re mungkan ga kata gaw anhte Yesu Hkristu jaw ai, shi hpe kamsham ai, shi hpang hkan ai anhte, shi a hpang hkan sape ni hpe jaw da ai ahkaw ahkang gaw i, gade kaba ai. Sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni anhte hpe jaw da. Karai Kasang kaw na anhte lu la ging ai kamsham ai ni hpe jaw ya ai chyeju wunli ni anhte gaw, anhte a lata e ap ya da ai lam re ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw grai lam mi hku ngang gaw, ahkaw ahkang grai kaba, anhte langai hkrai a sak hkrung lam grai manu dan ai hkrai chyeju kaba re ai. Ngai mung chyeju grai dum ai. Yesu Hkristu hpe kamsham lu ai chyeju, Yesu Hkristu a mying ningsang hta e akyu hpyi la lu ai chyeju grai kaba ai. Yesu Hkristu hpe anhte gaw, shi gaw wudang ntsa anhte a gawng malai hkungga, anhte a shut hpyit yubak mara hpe shi gaw manu jahpu jaw nna e, anhte hpe e mari da ya ai re ai majaw, anhte gaw anhte a yubak mara ni hpe e raw dat kau ya lu ai chyeju anhte ndai kaw na lu la ai re. Sumsing lamu na mungdan na chyeju langai mi rai nga ai, law law kaw na langai mi i. Anhte a yubak mara hpe dat kau ya ai, mara dat kau ya hkrum ai chyeju, ndai grai kaba ai langai mi, dai pyi langai ya naw rai nga ai i. Ya ngai ndai sasana hte seng ai hpe hkaja wa yu shaloi gaw, ngai wa galaw na, anhte Myen mungdan gaw, anhte bukda makam masham law malawng hkan taw nga, ndai hpe ngai hkaja yu shaloi, shanhte hta galoi mung myit ru hkawm taw nga ai kaba langai mi nga. Dai gaw hpa baw ta nga yang, tinang galaw ai hte maren da akyu hkam la na re da. Kan, kan i a jaw nga, kan ngu gaw, shanhte a kan ngu gaw, galaw ai magam ngu rai nga. Tinang kaja ai galaw jang, kaja ai akyu ara hpe hkam sha lu na, n kaja ai galaw jang, n kaja ai akyu ara hkam la lu na, dai rai nga, dai tara gaw n galai ai nga hku rai nga. Dai majaw, n kaja galaw hkrup dum ai ni gaw, galoi mung raw na shara n mu ai. Shanhte hku na raw la na shara n nga. Dai majaw shanhte gaw myit hta mara lu dum ai ndai gara gaw raw kau na n chye. Grai shanhte tsun gaw n mai re, grai nga i. Yesu Hkristu a mara dat kau ya ai chyeju lu mai ai ngu hpe tsun dan dat ai shaloi, grai shanhte kabu ai, rai nna shanhte chyam yu mayu ai myit grai kaba wa, kamsham chyam yu ai. Ya ni Myen ga hku nna i, Ewangeli lahkaw ni la tsun ai, myi tsan ji nga baw i, myi tsan ji ba nga, shanhte chyim yu na, shanhte chyam yu na, Yesu a mying ningsang hta shanhte kyu hpyi raw yu shaloi gaw, grai kabu pyaw ai, simsa ai myit masin hpe lu la wa shaloi, ndai Madu a hpang e shanhte n hkan ai n nga lu mat sai. Dai zawn re, mauhpa re. Dai majaw, anhte ndai Madu Yesu Hkristu anhte a yubak mara hpe gawng malai hkungga si hkam ya ai hte anhte hpe hkye la ai ngu ai ndai gaw, gara makam kaw mung n nga ai, ndai uniqueness of Christ rai nga, laklai dik ai, laklai dik ai. Ya ndai mungkan hta gaw, Hkristan makam masham gaw i, kaga makam masham hte law law kaw na langai hta re ai yawng gaw kaja ai, galaw na matu sharin shaga ai hkrai re nga, yawng gaw bung ai zawn zawn nga shaga ai, i ting re na, pluralism grai an ai ahkying aten hta ai. Rai timung, ndai Yesu Hkristu a jaw ya ai, Anhte a prat hpe galai shai ya lu ai i transforming power. Yesu Hkristu hku na anhte asak hkrung lam ningnan galai shai nna anhte hpang la lu ai chyeju gaw, kaga kaw n nga ai lam kaba re. Dai majaw, ndai lam kaba gaw, Karai Kasang sumsing lamu na mungdan a chyeju lam langai rai nga. Bai nna Yesu Hkristu gaw kamsham ai Petru hpe tsun ai, sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni ngai nang hpe ap ya na de ai rai nna, da. Dinghta ga ai gyit da mada gaw sumsing lamu ai mung gyit da ai hkrum na ra ai, da. Dinghta ga ai raw maraw gaw, nang raw maraw gaw, sumsing lamu ai mung raw kau ya ai hkrum na ra ai. Ndai grai ahkyak ai ga re. Ya anhte kamsham ai langai hkrai gaw ndai sumsing lamu na mungdan a sumsaw anhte jum nna asak hkrung nga ni. Kaning re ai sumsaw, kaning re zaw re ta nga yang, ndai anhte shinggyim dinghta ga gaw ai anhte gyit da ai, gyit da mada gaw sumsing lamu hta mung gyit da ai hkrum na, anhte dinghta ga ai, anhte kamsham ai, shing n rai ndai, kamsham ai wuhpung rai nga ai, nawku hpung hku nna gyit da ai mahkra, sumsing lamu ai mung gyit da na. Anhte kamsham ai ni dinghta ga ai raw maraw gaw sumsing lamu hta mung raw dat ya ai hkrum na ra ai. Ndai gaw grai ahkyak ai i, anhte a dawdan, anhte a myit yu ai lam, anhte a masing jahkrat ai lam grai ahkyak ai, grai ahkyak ai lam hpe ndai gaw mu mada nga, ndai gaw Madu Yesu madi madun nga ai. Dai gaw hpa baw re ta nga shaloi e, ga shadawn, masha langai mi gaw, nat e, nat e n hkru n hkra ai, ji nat e zingri nna ai, shung taw nga ai ngu ga. Dai shung taw nga ai mare langai mi gaw, dai makau hku nang lai wa ngu, nang gaw kamsham ai wa, lai wa shaloi e, ndai masha hpe dai ji nat e roi rip taw nga ai, zingri zingrat taw nga ai masha hpe nang hkye la na, n hkye la na, na a lata gaw rai taw nga. Zaw gaw nang hpe jaw da, Yesu Hkristu gaw anhte hpe jaw da. Ngai ndai mu da ai hpe ngai gaw, kyu hpyi ya na re, nye ndai nat hpe ngai kyu hpyi na shaden kau na re, ngu nna nang dawdan re, sa wa, sa wa na, hpa baw byin nga ta? Ndai zawn byin nga law, gade a hpyi lamum rai kun, gade nat rai kun, ndai zawn, sharu shatsang nga law, hpa hkum tsang? Ngai kyu hpyi ya na, hkap la na kun? E law, she mai na rang gaw hpyi ya mi law. Kai nang kamsham ai, Yesu a hpang hkan ai sape, nang poi daw sha ai wa re ngu ga, nang dai kaw hpyi ya shaloi gaw, kai, nat e Yesu a mying ningsang hta pru, ngai nang e tsun ai, pru, ndai nat gaw, Yesu a mying ningsang hta tsun ai ga hpe shi madat yang n nga, n mai nga, pru ra. Dai gaw dinghta ga ai raw dat ai nang galaw sai ga rai nga. Rai jang gaw, ndai wa wenyi gaw, ji nat Satan e zingri zingrat ai gyit hkang ai kaw na lawt nna, ndai lawt ai lam gaw, shi prat hkrun lam hta, sumsing lamu mungdan htani htana asak du hkra, shi chyeju gaw, dai gaw matut na hkawm mat wa jang, shi hkam la lu na, dai rai nga. Lama rai na, nang gaw, ngai gaw, dai mu da na, ngai yau sai law nga, shalai kau da jang gaw, ngut sa. Dai wa gaw, hpyi e gade na hkra naw zingri na, i, ya sha nat shung, ya ha nat shung re ni gaw, kalang lang gaw, manya mat wa ni nga, i, manya mat wa, n gring mat wa, dai zawn byin, kadai ma n lu hkye la sai. Nang hte grai hkau ai bungli kaw e, yingam kaw e, nang grai hkau ai manang langai mi, shi gaw nang hpe grai san mayu taw nga, grai, ndai wa gaw grai myit kaja law, shi, anhte hku na nga yang, anhte makam masham hku nga gaw, ndai zawn myit kaja lu na matu, grai shaman la ra baw she re wa, grai tara chyin la ra baw she re wa, gara shi gaw galoi wa chyin ai n mu re wa, gara hku re kun nga, san mayu taw nga ngu ga, lam rai nna, nang gaw hpa sasana myit mung n rawng rai na i, ngai na ngai, ngai na ngai, nau hkum, i ngai hpe nau hkum shatsang mu, ngai nye makam hte, nye Yesu hte ngai re, i, nye Yesu ngu na, Yesu hpe nang hkrai madu la ngu ga. O, na manang hpe shachyen ya na n myit ai, dai hku nga yang, shi gaw n lu la sai. Hpung up ni, dai na manang wa hpe e sak hkaw na, ndai wa gaw mungdan htani htana mungdan du na ngu gaw, gade naw na na n chye. Nang hkau ai wa pyi, kamsham ai, nang poi taw sha nga wa pyi, sakse n hkam yang gaw, ngut sai. Dinghta ga e nang gyit da mada gaw, sumsing mungdan e mung gyit da hkrum na nga, ndai hpe tsun ai re. Dai ni anhte masha langai mi a wenyi hkrun lam gaw, Karai Kasang hpang de bai du wa na, n du wa na, nang hte nye a lata gaw zaw gaw jaw da nga. Dai hpe anhte myit yu ga, ngu mayu hku re. Mungkan ga gaw shukshak ai lam, n hkru n hkra ai, n ngwi n pyaw, n sim n sa re grai law nga, ya dai ni mungkan, anhte Myen mungdan ya hte tup i, ya hte tup ma kaw jan gaw, dai, anhte mungchying sha ni yawng e, yawng hte bawng ban ai lam galaw, mungkan Wunpawng Hpung kaw na amu madu kaba i, General Secretary Ban Ki-moon mung sa na ai, sa dung lawm nga. Ndai gaw nanhte lahkawng maga a matu da, ndai gaw ahkaw ahkang kaba, simsa ngwi pyaw ai mungdan gaw gap na matu, ahkaw ahkang kaba hku nna rai nga ai da, sung sung myit yu mu nga, lahkawng maga hpe tsun nga ai. Rai tim, mungkan ngwi pyaw na, n ngwi pyaw na, Karai Kasang a kashu kasha ni a lata kaw she re ai. Dai ni, Yesu Hkristu a hpang hkan ai, Yesu Hkristu de da ai, shi a hkumhkrang kaw shang lawm nga ai, anhte kamsham ai Hkristan hte nawku hpung a lata kaw e mungkan ga gaw rai nga ai. Dai ni mungkan ga gade ram pyaw wa na, n pyaw wa na, sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni anhte hpe jaw da. Ndai gaw, mungkan simsa lam a matu mung anhte kaw zaw nga ai, ndai mung zaw re, zaw langai re. Hpaji tam ai ni hpaji, sumsing lamu na mungdan a sumsaw law law kaw na langai mi, anhte hpaji byeng ya npawt, sumsing mungdan kaw na yu hkrat wa ai ntsa de na nyan hpaji, ndai anhte kaw jaw da ai re. Majan kaw e, sumsing lamu na mungdan a sumsaw dai kaw rawng. Majan hpe gara hku i, gara hku chyeju lawm nna awng dang na, ngu ai, Karai Kasang lawm ai maga dai chyeju hkan nang. Dai majaw, dai ni anhte ndai Yesu Hkristu a wudang ntsa si hkam ai hte bai hkrung rawt wa ai ndai Yesu Hkristu gaw ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha, Hkristu ngu ai ndai makam, ndai lunghkrung ndai gaw grai manu dan ai npawt nhpang, anhte prat hkrun lam a npawt nhpang, anhte a ndai mungkan masha law law, amyu baw sang law law, galu kaba gan ga sa wa lu na matu, anhte a lata kaw e zaw gaw jaw da nga ai. Kachin Wunpawng myu sha ni, lama mi rai nna, Doctor Ola Hansen gaw, dai ten dai prat hta e, dai ramma, Hansen ngu ai ramma shadang langai mi gaw, Jinghpaw ni gaw, Jinghpaw ni e nang sa ya rit le nga yang gaw, kaning re ni wa rai ma ta i? Sumla, dapung ni yu ga, shiga ni loi sagawn yu ga ngu shaloi, htawm mi wa ga jarit de ai, karing karang kara mung prat tup masit ai re da, hka mung n shin ai re da, bu hpun palawng pyi, daw mi ntsa de kap jang, lawu de nau n kap mat, lawu de kap jang, ntsa de nau bai n kap mat re. Ting re re ai, manam shakram, nta mung wan hkut hkrai hkrai hkawt mung n nga ai, ngu lama tsun dan nna, dai hpe e, ndai Hansen shabrang wa hkrit mat ai ngu ga. Anhte Kachin Wunpawng myu sha ni dai ni ndai madang gaw n du shi, garai n dang du shi. Pyi htum mat san, sana kun pyi n chye i? Dai majaw, anhte a hpu shawng hpu ba, sara kaba wusa ni, Doctor Ola Hansen, Doctor, anhte sara kaba Robert ni, ning re ni a dawdan ai, shanhte a prat hpe jaw nna, dawdan nna, anhte hpe sasana sa galaw ai, ngu ai, shanhte a prat a masing gaw e, anhte a gam maka de gaw e, rawng mat wa re, shai mat wa lam re. Dai ni na gaw dung nga, anhte langai hkrai a masing, prat masing, tinang a prat masing hta e, myit yu shara kaba rai nga ai. Ndai zing kabu kaw e anhte sa nga nna, sa du nna, ja gumhpraw sa tam re nna sha wa mat na kun? Ja gumhpraw tam na sha myit yang gaw, ja gumhpraw gaw lu na re. Hpaji nkau mi sa tam nga ai, hpaji sha sa tam nna, wa mat na nga jang mung, hpaji gaw lu mat wa na re. Rai yang e, nang hpe jaw da ai sumsing lamu na mungdan a sumsaw nang gara kaw n hpaw sa na kun? Gara kaw n jai lang sa na kun? Zaw gaw, lang chyu lang nkau mi nang nshang hkan, shingkyit hkan e de, grai grai law na i noi ahkreng hkawm ai le. Hpaw ra gaw lahkawng kun sha rai nga, rai timung, masha yu htang kaba na matu kaga jajan n lang mat sai mung, noi tawn da. An ndai wa, grai manu dan ai nhten sadeng masum mali kyem sa ma lawng ai. Anhte dai hku yang noi hkawm sa na kun? Gara kaw n sa hpaw, kadai hpe mung sumsing mungdan de i zaw hpaw na shadu ya, kadai mung n nga re, dai hku nga i, dai hku kun? Nang hpe ngai hpe e, Karai Kasang gaw, Yesu gaw, anhte hpe nambat langai, katsan ga na chyinghka ni, dai hpe dang kau lu na n rai. Anhte hpe makawp maga ai ga jaw da ai re. Nang hpe ngai hpe kadai mung n jahten lu ai lam tsun nga. Nambat lahkawng, kaga law law Karai Kasang a mungdan a shaman chyeju amyu myu hpe hkam la lu na matu, nang kaw e zaw jaw da, na dawdan kaw e madung nga ai, Karai Kasang Yesu gaw nang hpe ap ya sai. Ne kasha lahkawng, an ngai hte ne sara jan hpe ap da ne kasha lahkawng hpe, an kaning rai shalat na, an a lata kaw zaw jaw da ai. Ndai nawku hpung KBCS hpe zaw jaw da ai. Dai ni anhte ndai KBCS hku na sasana i ginra sanit daram galaw nga ai lam chye lu ai. Ndai anhte hpaw ai zaw rai nga, anhte nang kaw na bang dat ai, kahkyin dat ai, shing rai na, anhte a majaw i chyeju grai lu la ai. Zaw gaw anhte lata rai nga. Dai na anhte kalang mi bai, hkam la na poi daw a shawng e, anhte langai hkrai gaw kaja sha, Yesu Hkristu gaw anhte hpe manu jahpu jaw nna, anhte hpe mari da ai sak hkrung lam nnan jaw da ai kaw e, kaja sha, nang gaw ngai gaw akyu grai hkam la lu sai. Ngai mung akyu grai hkam la lu ai. Ne kashu kasha ni, ngai ne kasha yan lahkawng hpe ngai yu ai. Ngai ne kasha kaw rai n hpang yang, ne madu jan kaw shawng hpang ai e. Ngai yu nga ai, nye madu jan hpe ngai yu nga ai. Lama rai nna, ngai gaw Yesu hpe hkap la kamsham ai n re ai rai yang, ngai ndai num hpe lu na kun? Ngai kalang lang myit ai, n lu na re. Kaning re, mare, anhte a mare jut kaw ai kaning re, kaning re, marawp na kun nga na wa rai nga. Ngai gaw ndai atsa ni hpa ni gaw ngai hte nau n htuk ai. Tsa nang jang mung nga n pyaw. Rai timung, kani gaw grai, grai kai ai, grai te ai. Kalang mi wo nam ga de sara galaw yang anhte mare kaw she, ngai gaw ndai kan mase taw, kan mase taw, hpungtau wa gaw, hpungtau ni gaw sa yu nga. Na htaw, gumgai ni gaw, sara e dan re gaw, o, htumpa de yu kau ya ra ai nga, yu kau ra, hka yu ga nga. Kaning re re ta ngu, n mai na re law ngu yang, hka law, n dan re n dan, anhte ga gaw sara dai gaw n mai law nga. Gumgai ni gaw ta lawan dik ai, i. Gumgai ni ta lawan dik ai. Shingdi na e, panhtang baw kau ya, panhtang baw. Kaja, ngai n baw yang gaw, si mung si malu na hku rai nga. Anhte nam ga na, i, Meklawng gaw, Hkali gaw, grai sawng ai rai nga, grai n kaja rai nga. Re shaloi e, kan mase ai hpe hpungtau ni gaw wa yu nga, wa yu shaloi, gumgai ni panhtang baw yu n mai, rang gaw, sara e n dan re gaw, anhte nam ga gaw, sara hpe tsun gaw, loi a na law nga, dai hku nga na, n ngai wa bai n tsun masai. Rang gaw, hpa wa re tang, hpan re law bai nga. Hpang gaw, she tsun yu rit ngu hpang lang bai tsun ai shaloi gaw, n dan re gaw, anhte gaw ndai, i, la sawn nga, shanhte gaw la sawn nga. Ndai, shakau hpraw langai mi si kaji ngai yen la na dai gaw, ahku shawaw na dai gaw, kani kaji mi, lamin chyang daram mi mahkai la na dai, anyaw bang jahpring nna, bai pat kau nna, wan kaw e, barbecue galaw e, kakang na he, ni, hkyeng hkyeng rai sai nga jang, dai hpe hka kawm mi hte rai, ma-ut ai rai nga, dai hku rai yang kalang ta mai ai. Ngai mai na rang gaw, si hku rang gaw, chyam yu ga le ngu. Kaja ngai hpe galaw jaw hku rai nga. Anhte hpang de gaw, kani ngu gaw, makai kaba ba, sumpum da na dut ai, gat ni she rai nga. Gat langai mi gaw, i, nang kaw na htu MRT daram kaw na kani bat manam ai rai nga. Gat shani le i, dai daram re shara hkan na rai nga. Rai jang gaw, dai kani dai ma-ut shangun re, ngai ma-ut dat ai hte mai mat sai nga. Mai mat sai ngu, hpe nga pyaw sai nga. Dai hku nga taw nga yang she, hpang shaning, dai nhtoi kaw nan, dai nhtoi kaw nan, dai dik kaw nan, dai sama dai hpe bai na wa, bai marit wa, kalang ta bai dum wa, kalang ta bai tam mayu wa, dai hku nan byin ai. Dai kaw na ngai hkrin mat ai. N loi na re, masum lang dang ma-ut dat sayang gaw, ngai gaw nye prat gaw n loi na sai ngu. Ngai dai kaw na hkrin mat ai. Ya dai ni anhte a prat hkrun lam hta e, anhte a lata kaw rai nga ai, ndai sumsing lamu na mungdan a sumsaw anhte ndai hpe jai lang nna, anhte a Kachin Wunpawng myu sha ni, dai ni anhte jam jau nga ai. Ndai jam jau mayak mahkak, ndai IDP, ndai majan bai wai mat ai, lani mi gaw wai mat na, mahtai lama ma gaw pru wa na, simsa mat ai shaloi e, anhte a Kachin Wunpawng a prat gaw ninggam langai mi de galai mat na ra. Dai anhte a lata kaw mung zaw mung nga, zaw mung anhte kaw Karai Kasang gaw jaw da ai re. Ndai hpe anhte myit yu nna, anhte langai hkrai a prat hkrun lam mung, anhte a kundung hku i prat hkrun lam hta mung i kaja sha, anhte gaw nang hpe ngai hpe jaw da ai ahkaw ahkang gaw grai kaba, ndai shim lam, ndai ahkaw ahkang gaw anhte a prat hkrun lam hta Anhte a matu mung, anhte hte seng ang ai ni a matu mung, anhte a amyu mungdan, anhte a makau grup yin amyu baw sang, law law Karai Kasang hpang de du wa na matu, anhte a lata kaw rai nga ai law. Ya anhte Kachin Wunpawng hte htingbu ai Sam ni, Miwa ni nga, Miwa nga tim wora Yunnan maga, ndai Peking maga, htawra ndai Shanghai maga na gaw Hkristan grai law ai. Rai tim, ndai Yunnan de na anhte Kachin Wunpawng hte rau kanawn ai Miwa ni gaw, wora de na Miwa ni pyi Miwa n sawn ai rai nga, shanhte pyi Miwa nau n sawn ai. Dingre hpe sasana galaw na anhte a lata kaw she re. Dingre re. Dai majaw, dai ni anhte Kachin Wunpawng gaw, Karai Kasang anhte hpe nhtoi gintawng hku nna anhte hpe tawn da ai hpe, anhte dum ga, shing rai nna, anhte gaw Salam shadang 99 anhte kamsham ai ni tai saga ai. Ya, Miwa mung de i, hpyen yen a majaw Miwa mung de nawku hpung gaw de she de mat wa sai, anhte Kachin Wunpawng kata gaw ai, Kala mung de mung anhte galaw nga sai. Gade n na yang, anhte Kachin Wunpawng mungkan hta nga manga gaw kamsham ai ni rai sa na re. Anhte gaw grai loi ai. Anhte gaw grai Yesu hpe hkap la na grai loi ai amyu langai mi re. Hpa majaw nga yang, masha tsun shanyam shagu kam loi ai, dai majaw n re, dai hku n re. Anhte gaw myi moi, nat jaw prat kaw nna, hpan madu ngu hpe, Karai ngu hpe chye ai amyu re. Dai majaw loi ai she re. Ya ngai YouTube kaw madat taw nga, aw, hpungki ni hku nna ndai hpan da ai madu nga ai ngu hpe shanhte hkap la na grai yak taw nga ai, alak grai yak taw nga, hpungki wa, htai lai ai hpe ngai madat yu shaloi, YouTube kaw na madat yu shaloi, aga daram ram wa yak ai, yak na n shadu ai le, grai yak dum taw nga. Dai ni anhte a lata kaw e jaw da ai, sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni langai hpang langai hpe anhte gaw kaja sha ap nawng ai myit masin hte anhte poi daw hpe hkam la na mung, ninggam langai mi, numdaw langai mi, anhte a prat masing kaw shalawm la nna, anhte matut nna sa wa ga. Dai majaw ngai gaw hkaw ai rai nga, ngai hkaw tsun ai ramma ni a sut masa, ndai ramma hte sut masa, part 1, part 2 kaw mung ngai gaw tsun ai dai rai nga. Anhte gaw sasana i, ndai sasana galaw ret let e, masha hpe akyu hkun ai lama ma galaw ra. Dai hte maren, ja gumhpraw tam ai, sut hpaga tam ai ni mung sasana galaw let rai ra. Hpaji tam ai ni mung sasana galaw let rau rai ra ngu hpe tsun ai lam de majaw re. Hpa majaw nga yang, anhte hta kaba dik ai sumsaw anhte hpe jaw da sai law.